Tam kok phirma ma. Lai thani 16 tarik kaisa Facebook kaisa live dukha. Abo kwcham montri. Abo kisa ma sasina jehetu bo ullekh khai sama ba. Delhi thanani swkango chwng 17 tarik Delhi phainai bo khwnawi bo 16 tarik Facebook live. IPFT kwrwi kha, IPFT norom, IPFT kebel. Ang bono sana muchungo bwkha bai ta. IPFT 2009 ni simi kebel de, kwrak de, norom de bo sio. Abo hothat khlai 2016 tarik lai thanai o, bahai bo kebel ni porichoi rwkha ba. Strong political party IPFT wngwino tini montri masa kha ble. Ang khe kebel jinis hwnmani abo ang sobdo bo khnathokjakya. IPFT tini kwrak. Kwrak ni bagwi tini Delhi rok noroi tongo. Abo nwng nai di tei bwswk kwrak bwswk kebel. Nwng thangkha mane IPFT baini hai kok ya ble. Nwng thangnai thangwi IPFT swbai klang thangkha. IPFT tabo tong ble. Tabo Delhi thang tong ble. Abo kebel ni romni kok oro proshno phaiya. Nwng si kebel wngwi mano IPFT kwrak. NC Debbarma gusti jindagi bo kebel wngya bo kwrak khe spat thangnai. Ang bono sana muchungo je prakton montri o kok sama rwno ang khnathokjakya. Tei kisa kokno clear khe sana wngthung abo bono koi. Bono bai ang khe wanaya. Chwng wanaya IPFT rok. Tini Chennai thangna phainai, waisa Twigireng, waisa Tiyari. Tini chwng nuk ble anchalik party bising ekta Greater Land sanai, ekta Tipraland sanai. Public buching mankha. Sabo kubui, sabo tatal. Abo public jobab rwnai, ang jobab rwya. Bono bo ang koinai, ei je message rokno chini ani bote juktigoto wngjakya. Tei jukti wngjakya ani bektigoto.